Bonjour à tous, je m'appelle Hindou et je vous souhaite la bienvenue dans ma chaîne Le Petit Anglais. Je vais vous parler aujourd'hui d'une comptine américaine très célèbre qui s'intitule Row, Row, Row Your Boat. Regardons d'abord les paroles ensemble. Row, row, row your boat. Rame, rame, rame sur ton bateau. Gently down the stream. Descends doucement le ruisseau. Merrily, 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 merrily. Joyeusement, joyeusement, joyeusement. Life is but a dream. La vie n'est qu'un rêve. Cette chanson montre qu'il est important de rester positif malgré les difficultés que l'on peut rencontrer dans la vie. Je vais maintenant vous expliquer comment chanter cette comptine aux nourrissons. On chante habituellement cette berceuse en boucle pour apaiser les bébés tout en les berçant en même temps. En effet, lorsqu'un bébé pleure, il est important que les parents lui donnent le plus de sécurité affective possible, par exemple en le prenant dans les bras ou en le berçant comme ça en douceur. Un bébé adore être bercé car ça lui rappelle les sensations qu'il a connues dans le ventre de sa maman. Regardez comment je procède. Row, row, row your boat gently down the stream. Merrily, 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 life is but a dream. Row, row, row your boat gently down the stream. Merrily, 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 life is but a dream. Maintenant, je vais vous montrer comment chanter cette berceuse à des enfants entre 1 et 2 ans. Asseyez-vous sur le sol en vous tenant les mains et balancez-vous tout doucement d'avant en arrière en suivant le rythme de la musique. C'est une excellente manière de créer des liens avec votre enfant. Regardez comment je procède. Row, row, row your boat gently down the stream. Merrily, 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 life is but a dream. Row, row, row your boat gently down the stream. Merrily, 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 life is but a dream. Voilà, l'activité du jour est terminée pour aujourd'hui, mais on se retrouve très vite pour éveiller votre enfant à l'anglais.